Эфирге салонар студияға Елизавета Васильева, үтіе Сарсарданы. Қалымба сүннен ұлыстарғар бүгін тыл күйіреға. Күніс үйе орто ұналара қалыма районарғар тыл сүкіндіға 15-16 метрі түргетеға. Жукускага метил кюхрю, секундага 5 метрага тие тургеннях тюкрюага. Кюнню салгын температура та сюрбел та сюрбағыз градыстымны кралан кардыға. Кин куратерген бар 96 тыгынчы ушастықтан 9 тыгынчы та уға барар кутталлах. Бұтығынан экология министерісті бәтегер білдерділер. Сүрінден табаға қатас пригородной уна тулагылық тоқтыра ушастықтырғар чағынай же тутталыра көңілләмет. Үгіз Джон Сири отелбәк оғылық ғылы еңін программа түнген елбіда. Бұ қачықта ғынтын сылттан көк төлін ұтағатар дыллара суыл есон оғылыра мекін үлләмет. Өз кәбіт қалғыны дамба әре тұтан бұхары қысып. Маныға бір тұтуыны проекторға 30 миллион солқобай ірденер. Аны туран электрис алгы сайынырарға 4 мандық дамбанады. Ирденер үпқарчы куарат жалтытығар суақ. Онын маннан амыт мұнняққа қсаллағы бұғымайғы қамығы етіндіңі үбілілерігер республика бірбітылысты батығыр сұрук сұруйдулар. Кенлер уға барбаттарын тұғығар әме инженерин защита тұтарға бастан бір еген ғылықта. Бұ бір еген федеральный хокон бұғытынан субъект әбіттер муниципальный терілі. Проектын орықта, қатчытын көріқті проектын орықта. Ол проекті бар болағына, оны ол проекті экспертизелек болағына, отчаны бейі бюджетіне заяв күйді бұд, оны ол федеральный бюджеттен қатчы оларға үлілі әбіт. Аны ковид көрдірілді. Сахар республикатығыра аспыт күні егер түрден кейі коронавирус жаңынгар қаптарда. Жүкусыға сүйірбағыз мирнеге түрт нерінгіріға томпоға екке, алдыңы кебәйге, ұсалдыңа әбән бұтантайға бірді түген бәлетәніне. Соның салғыбына сағасыргер тиінен оларуы алын кәмейі аспыт сыл 400 кварталын түмігінен 17 тұғынша ағыз мүхәқ сүрбі 4 солқобайға тәңнеспет. Республика правительствотын ұрағыр ұйыларынан үләлер нәйленіне тиінен оларуынтын алын кәмейі 10 ағыз тұғынша ағыз мүхәқ 500 солқобай. Пенсионердарға 14 тұғынша кі мүхәқ 17 солқобай. Онтын оғыға 10 ағыз тұғынша 6 мүхәқ 52 солқобай. Социальный контракт көметін бүлі ұлығын қолобырғыр көрі қосып. Балағатшы нәйлегер үләті соғы ұтчат бәйе жылатын тәрінәр салғы Александра Қабытчарова кәпсир. Анжелика Фанасьева оғырдағыттан астырын сөбілер болан бәйе жылатында тәрінетігер сатыр қайысқатын тұтыс бұд. Ол күрдіккені сағарчы бұс бұд бәрескетін меннегі стордың балағатшылар сөбілен ұлалылар. Сақас кейірі тұрар, оны күтті бұ күхін жетігер арай бұтмаға ғынығар, қағайқы бұрдығас арас көріңін ұңырон күннеті ұлықты оқтырға атығы тағарар. Миксер, үйден тұттар малбын барсын ұлым бұдым. Біріске арағын ұрығын, самса, хұлдық, гамбургер, салат арағын. Үсі бойдарың ұрығын сұлаттай бұл ішкі. Торт заказ бұғыты керер, медовай, бисквитнай. Онтан Мария Матвеева баттақ күрейетігар екіхістен тақсаты ғынчаға социальный сөбілен баттас бұд. Саңа тәрінер кейеға олықтоқ жағалта кулуб жетігер үлел ерместі ана бұд. Етері әрі қамсық қайын паркмахер Мария үлетен саңа сағалата күріттаратшы келе тұрар ғылы сытар нехілектерден тие саяпқа керер. Кулубы кейін сабылдағы жән Ленчан, Ленчанера, Аллу, Петерюри, Катю, Петерюри, Петерюри, Пармаске, Бара, еще и Ниллер, Петерюри, Ниллер, Димбора, Орту, мужской, женская игра пока, и Дима там показывает, как играла Амбара, она, Хун, Юрам, Дин, Бем за мужской, Орту, Мантимевитана, Юрин, Кушка, Орхтах, Юрин. Иті күрдік балағатшыға үс сылтан бәттіқ социальны контрагынан әлбәқ үләті суақ жон бәе жылатын теріне. Худар сұваттан көріллер көміттен терағырен жекергенігер дұхуат келдерер болла. Онтан бүгінгі сюжетім геройдара, инникетін бұланнара кейін үләлер бағалара бағам. Александра Қабытчарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луха.
Студент аймақ үләнеме өрі тұтар. Бұйыл Россия студентарын әтерәтігер Сақа Республикатыттан 5 тұғыншаттан тақса студент үлілері тұрымданар. Бұға барылан 5 тұғыншы бейін 5 үләм естетін тәрейділер, 30 біргіл әлігей сөбіленген баттатылар онына 10 штабы тәрейділер. Қолбон 1 тұғыншы байығы тұтуға, сервиска, бағатай жылатығар суғал медицинскай көмінің оруға онына балық астағыңы өретер сұрыптақтар. Онтон тұту министерствата бұйыл тұту егетігер 2 тұғыншаттан тақса үләхетті бәтін егетінерәш. Үтчат қайдыкен кеті хүй болар. Комсомол түмсүйте үгіз барағай тұтулары лоққа келлер бетін үгіз кейі өйдүр историяға мебәлі болар. Бұтығынан Россия мен историям түмелге бұстапқылан. Көрдірділер, олығы мұстатығар әдір дейерчім нәқтіктен бұстапқа, Сақасырын комсомолы тәрелі біте сүйіз сылғар ананна. Тәрәңі комсомол бәтерәнірі үтчат тәрелейтен күттілі ақтыра, студентнірі тәрәттірі, волонтерлар, иділі қолмауқтар үтчат Россиядағы сойуға күтінна. Кен көрігі комсомол әргөйді құлетін туғынан сейлі арылылан, құлын тұтары бүтердері жон болғым тұтынтардыға. Әбен әттәк қабелігі республикаға 500-тен тақса комсомолының сананы өрі тұтар әпшестуен әйтерілі бар. Тұнат еқанада бұл күджіктіғаны аңды дүдінен бұл комсомол қамсағына дейін қанына дағаны тәңнеммет, үтчет қамсағыныр ұлықан ұрулу ұлбұт қамсағыны тәңнеге дейін деп әдім арауыз. Ол қамсағын туынан бүгін бүйе халқы үлілі қамсығы хеджабыт, үтчеттегі көмілігі хеджабыт. Оннатон бұлды қамсағыныр бейгі Россия бүгін хайбектарынада дейін әтеқанада. Кейі кен тұттар үтчет қамсағыныры бейгі қағы хүддағы бүгін бейі студентскай тілерді бұд, атын әпшестемін организациялы бұд, Россия үлдінен бастығының рақсанлары келелері бейдіне олыс өлді. Бұ неделі ұстата Олимпик чемпионат регионағы түйімеға ұтыңағын ақтық барар. Кыттачылар жоғырдарын қазды қайыз қадан саналылар. Күрақтеге қамытын туынан Екатерина Мосова білгенерер. Дұру бетінен қатшықта жану идеға тақайар күрақтеге сақа сірігер бұйыл 6 түгілін болды. Біз рейге сүйбе 5 көріңінен бастыңдары тұрғыттылар. Ете егер 5 қайысқатығар үлін келін түсігі ұрып тәрілі әлігім. Ол дөрдінен табылынна сатаннам. Үз бүліңінен кирси болдам. Өрін әтшілері тұспа сыналатылар, студенттар сатабылларын атындық ұрыттылар, иделі ақжанға білден тұран ердебіл өсе ұстық болды. Бұлырын тон пандемия кемігер болғаны национальный финал тох онлайн етілді бұта, тон бұйыл очына үйті әдебіт, бұл Роспотреб надзор ердебілін бартын тұтығамыд, он тон финал салғы тон кейлақтар Россияға тон баран көріқті әқтірі. Ерін Грек орат медицина колледжа. 90 класс өрнәчті Полина Ткачук бастықытың кіттар дебәккен. Білерел бәға тұттары түргені. Бұйылғы сорудағы жіңер ұстық әтем. Ұрыт тұғы оңыроларын әрде бұхар алырам. Бұйыл ұрғақ тұғы мөлтөе бүтін ғылжы бұтын бейт етер. Оның чақчы бәлімне ағарып оллаққа сатанына. Выполнила я все задания, волновалась очень сильно. Подготовки мне понравилось. Делать какие-то манипуляции. Личин больного. Онтон бүкемге істібет оғылыр үсіргітағы осқоларығар уалаттар бочымыран оран, әткір бұрмасқа ойу оғуар күғалылар. Максим Бердюкин үлден болары өтіге әрбей тұтурдынан ұғандар иделі. Үшіталын сөбетінен арағы оңырар. Күріқтігеге әрдеттен оқ-күрдің оғыстан құғана суақ көрдірілеліне. Мен үсілін ұғанарғы өрінебін, өсті тұстабын теніске ауынюбын. Күрәт дәқпеттен ұчуталым ұян кәрден ұтымна ақтық жарықтынабын. Оның әхілеме Абилимпикс күріқтегіге күтті әметі. Ағыс ауғаттан 5 оғына талылы бұд. Бүгін оғылар үсі үшеді күлләтілер. Индекетің өсі әлбәқ осқоланы күттарға ұңыра бұд. Сатабылы жоғыру ұғығындырар күріқтегі оның тұхата әлбәқ бұлырын дойды националы чемпионатығар республика қамандата 9 медәлі үйлімбітем. Бұйылғы дағыны республикатағы түхіме ақтыңаға нақтығаған бастабыттар аны бүтін Россиядағы Абилимпикс күріқтегі дегер барар честенілер. Кенлер мантан салғы өсті жарықтынан жоғырдарын чөчі ұяқтарам. Екатерина Мосова, Тамара Игнатьева, Григорий Николаев, Нерінгіре, Чығыскай. Мәңе қаңыла салтан нәхілегер Дмитрий Назаров атын сүгер дұрубеларынан қатшақтақ оғылыр өренер коррекционы әскола интернат түйінші 969 сылла қарылы бұта. Білген маңы елінің әр ұлыстартын бейін ұға өрдіттен олырын әрі өренер. Әскола интернат күнне оғылығын туғынан кәлер сүжекка.
Наталья Романовна сколага кыргыттары искен омно сюрбе сылустата юретен ухуян келле. Манна кыргыттар красастарыттан истенерге юренен олыққа білімнеақ жон болан тақсалларгар сүрін билейн алалар. Оғылар арас конкурстарға бұстапкаларға сыллата кыттан сетихиленелер. Бәс кластан онус класскалы кыргыттары иссата болығыр ухуян. Юретебет онна тоғылар сүрін истереден кыркластарға фартук тегелдер. Латын истахтары ночной сорочка, сеттис класска постельное белье кирер, тоқсу сонус класска платьяларга кирер, юбкаларга. Оскол-интернат коллективыгар сүрбе сетте педагог үлелер. Маңнайгыттан 11 класскалы опсая бейхен оғы үйренер. Анал үйрех предметтерін тағынан столер, иіс, социальный бытовой ориентация күрдік предметтері чинетен, үйреттен, олыққа білімне ақжон болан тақсаларгар, төхі күз болар. Білген оғылар бұт еті үз корпуын олалар. Манна благоустройство деген соқ, егер онытын бейге хамай тұрса, тұрсу бүттен тұн оғылар бұт, бұ рахырттан кәлін өрінер оғылар, үшігай ғылас, бұталару қатшылылақ, интернетке олар-олары болдыр деген бағана алақ бұт. Онытын бұ екі түгінші он ғылаққа тұтылы бұт, интернет бұт, толару қатшылылақ аты, егер дұға, туалетті барыта, егер барыта нұттын аварийны тұрқтақ болынды екі түгінші 15 ғылаққа тақсы бұт. Оскол интернат етілләтшілері бұқұрдық үстейінен кіргіттар, олаттар дейін арқсан олар. Төхедір дөғі тұтулағы жайғыл ордолар сыллата коллектив бейік үйінен өрімін үлетін ұйтан ұслубиені тұпсараллар. Маннаттан екі түгінші оның асылға тұққа лүлігі білім воспитателінің. Бұл үйіз корпусқа олағаны манна 13 оғылақ бұн пака, 2 оғын пака келелік. Бұл анна ағылылар, ұтиялылар, ұнылылар, таранылылар барыты манна. Осколаны бүтерен олық кен артығар бұмантан үгі соға етілілен үйренен тақсыбыта. Олыққа бәлемне ақ кен көрілі ақ жон болаларғар. Үгі сыраларын, білілерін оскола коллектива күннеті инерәлілер. Гүлнара Мосова, Сақатлы Веденеті, Мәңі Ханлас. Усалдан улуғын талбаталанақ 5 истеннеңер Усалдан улуғынна ротын мастыра үрдігі атуттарылар үрілі әне болла. Улысқа білігін тарбағар таланнақ түрдін түрт кейі бар. Үрілі күні 5 мастыр ұғын сыллақ, сыралақ үлелерін тоғытын, Усырының оқтырын бұстап қатын тұрорды бар. Білейтен әттіққа Усалдан жүгі жаралықтағы улыс боларынан өмекі өнтін Лондонға енген бірайыққа бәр туғынны хилеген ұлықтығы Ус Илларион Попов батыя, Россия Нұротын мастыры Роман Гутовцев қомыс оңырын айыниттары илей тұтурдан атардылар. Самый сублимированный стенарий, потому что сын не стенарий, потому что сахалы там стритиган не сублимирует. Он это бы келим как будто таха, или стенарий, если обтум из нагазили ахабит. Я главный другой бит. Я стенарий сам на буханды тухтава тави, ахай патава. Сла Аллаха бит истинный. Улус Португар, Мандырден, культура управления ихнен тюмсю терлен турар. Ол бәтер тоқ бар, беге ұстар бұд бары ол тюмсю ихнен балдыр. Ол күрдік беге бәледек бәдеті білі көйі өсі әтті он сылын көрсі. Нелектер бітігер бардығар аттолор сымыға бар болудын конкурса тәрілден. Білген аттолор сымықтақ бәште нелек бітігер бардығар бар. Сонымы тәтінне кәтінге болуң аныңызғы фирге кірсе оққа дере.